pu, pangadyan taya ing nobena king Perpetual Help. Indung alang musing keka ke daralung, panaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Kapatad, antimong anak ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man antimo tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalan ta gumpe laban king marok, ampo ing pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen meng king yatun tilpakan mu. Iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan ming kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami angga man kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen meng king yatun tilpakan mu. Iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud ta pu. Panalangin ning Nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, Manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Sabian pu ing kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maybug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan, pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig, ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilanman, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban itake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne't pasiknangan i Santo Papa Leo ka-14, ding obispo ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami, atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Lukluk ta pu. Mitipun tamu kaniting ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun, kapat nang aldo nobenang parangal king Indu ning Alang Anggang Saup. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Reberendo Padre Arnie F. Serrano. Ikayu sablang melalang, uyan ye ing Dios. naman. Purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisan, itamu ing pinili na, ing bale na keni Juana, itamu ing keyang kawan, a matula nang papastulan, a matula nang papastulan. Ikayu sablang lelalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisan. Ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisan. Purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At atyu tana ngeni king kalabi nang aduang Domingo niting kule green ning karaniwan a panaun. At keti king kekatamung bansa ngeni, gaganakan taya naman ing aldo da ring tatang, ne, inya pangadi tala ring tatang, at dekayanan ning Apung Ginu king upaya maging pamuntuk ding pibale-bale. At bang kanita, bebe tayang matampang a pagmasusyan iti, aminan tala pa't sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mituburan, ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ginu, patatagan mu ing kasalpantayanan ning balayan Kristiano, ban e mi la tatas ding sarili mi king tagumpe, at e kami masisira lub king bagyu karing bie mi. Nune king balang kapalyarian, akilala mi sana king pane kang atyu siping mi, at mamantabe kekami kekabang ding panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, Ding sabla, daramdaman ku lang bubulung, makapadulot la kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatibuang. Ngarang sasabi, magkang akwa nang manlinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampon mayupaya, at detang kanaku maglupig, mangabual la. Mangapakarine la angga king alang angga. Uling e ra malyaring magtagumpe ing karelang kamarinayan, kapilan man makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pangabiran, keka lang payubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya bustan mung akit ku ing pamagbegansa mu kareng kasalang ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu. Ligtas na la ring mayayalipit king upaya at ring taung marawak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau kareng kapatad ku, anti kung dayuan kareng katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakaluku king pusu ku, ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalig, O Ginu, O Dios king panaun, at tula mu pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung ligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Ginu, ing maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniti, tumula la, at ding king Dios sasamba, mipaksiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung da, ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran atyu king sukulan. Banua at yatu, ing Dios kekayu yang purian, dayat malat at sablang atyu keyang lelangan, purian ya't mu naman. Ginu, ing maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, ing maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan a migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya miyabie ing batas. Dapot, nung alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang, dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uli ning kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na la kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin, king magari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan ning metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, Jesucristo. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku manuknangan kekeya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Kristo. I Jesus ngana karing kayang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralundum, ulitan yu king masala. At ing sitsit da kekayu sukat yung ikulisak. E ila pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua, ali ra ne man. Bagkus ing sukat yung pitakutan ya ing Dios a makapamarusa king kaladua't katawan king impyernu. Malyari kayung makasaling aduang denas king alagang 10 sentimus. Makanyan man, ing metung karen e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut. Maigit kayu ulaga kesa karing denas. Ninu man ing mipapasyag king arapan da ring tau king ya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan nang Ibpa ku karing banua. Dapot ninu man ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan nang Ibpa ku karing banua. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu. At happy Father's Day. O, palakpakan tala pa ring kekatang tatang, anting kapasalamatan at pamamuge karela, ne, at dekayanan no ning Apung Ginu kaniting upayang maging pamuntuk ning pibale-bale, ne. At maragul la pu silbi ring kekatang tatang, ne. Keta pu misan ating keng metung a kantu, miinuman la reng, yan, deng mibabarkadang tatang at mipapagmais la, kabang miinuman la, ngana ning metung, tinalakad ya, ngana, aku, ngana, keng bale mi, ngana, aku ing amu. Ne, aku ing amu keng bale mi, ngana. O, neng kasabi na pu ning amu, daralan ya ing asawa na, mamitbit yang seli keng palengke, at mipaglalawe la. At nganang tinuglung ning lalaki, ngana, amu nang mamitbit kung gamit nang misis, ngana, pintala ne pu ing misis na at binitbit ne itang gamit. Aku na, amu nang mamipi ku, amu nang mamlantsa ku, ngana. Ngeni pala ining lalaki, takusa ya, ne. Tatakut ya keng asawa na, anya ita, tune yang amu, uling amu nang iyang gawa king sablang obra king bale, ne. So anyway pu, karetang takusa ken, metung a saludu kekayu. Uling e yu trirenan, siguru e yu buring manandaman at manasakit deng asawa yu, ne. Buri yu, masaya la kekayu deng asawa yu. At e matsura, e manong ing takusa kayu. Buri sabian, kaluguran yu reng asawa yu, ne. Uling talagang ating babai, e la biasa keng bale, ne? E la biasang maglutu, e la biasang mamipi. O, itang metung ku pung akilala, ngana sasabi ning mister na, itong asawa ko, ngana, ang alam niya lang sa buhay, mag-English. Yun lang, ngana. At magbiasa naman pu king English tang asawa na. O. So anyway, nya, kekayu pung sablang tatang, so, salamat keng kekayung dake keng pamilya. Pero banggit ke pu ing takut. Ing takut, tune ya pung real ya keng bie tamu. Ketang milabas a minayun keng Mindanao, ne? Makatakut ya, pota pung alben yu retang video clips. At first time kung manakit makanyan, balamu kukusug da ro deng tau keng kilub da reng bale ra. Ne, e ka man makatalakad pala, ang 7.8 earthquake keta, e ka man pala makatalakad. O, sa mape pu meg-tsunami ne karen. Balu ku kanita meg-tsunami na ken banda keng Mindanao or somewhere keng Bisaya, kaybat na ning earthquake. At metung ya pu kareng pitatakutan tamu yan anggang ngeni. Itamu keti king Luzon, panayan taya itang ausan dang big one. The big one. Whether Manila ya ing epicenter na o keti Pampanga, e taya balu, ne? Pero panayan taya pu ini, uling scientifically, talagang predicted ya or studied ya na talagang malyari ya. E ta balu nung kapilan ya. Tatakut ta ngan pu. Pota-potang malyari ya, we are at the wrong place at the wrong time, ngana pin, ne? Ne? At aliwa mu yang pitatakutan tamu, ing bayu yan, ing gera keta king Iraq ampo pa ing Israel, mekiambula ing Amerika. Balu yu pu ngan yang makbung yan, atyu ku king Amerika, uling mag-birthday i mother ku. Meg-90 yan yang March 15. At anyang atyu ku pu karin, ngana, padala na ku kanung pera, pota ala kung pera. At mikagera, ngana ne. At pepadala na ku man pung pera ing ima ku, uling maniguradu yang ing anak nang pari a masanting, anyang gastus yan pu. Makanyan la ring ima, e ne, ala na ku pung tatang, e. Ala na ku pung tatang, e. Ing panabilin na pa kanaku, uling dinan na kung pera, ne. E mu babangko ngana, pota-potang migera, e mu a-withdraw. Uling rigu siguru anyang panaun da ring Hapon, atyu ne. At ikit na naman ing kasakitan ning panaun a ita. Anya makanyan, e mu bababangko ngana. Bakit atin kang gastus, a? Reni pu talagang takut la kekatamu deng makanyan a malalyari, ne? At balu ta naman pu itang milyaring pandemic, ne? Nang makananung pematakutan na kata ngan. So, miyaliwa pu ing posibleng mamapektu keng bie tamu, keng malalyari, na magdala yang takut kekatamu. At ing Apung Ginu, aintindian na pu ing takut a yan. Aintindian na ing takut a pwede nang pagdalanan ding kayang alagad. Anya, ini pung binasa ta ngeni, o ini, patungkul ya kareng alagad na bang potang malyaring nanumang e ra asahan. Ne, e la makantang mitakutan. Nya ing umpisa na pu ning ebanghelyu tamu, ngana, e kayu mitatakutan karing tau. Uling potang itubud na la reni, miyaliwa nong tau reng akarungut da, akayarap da. At nung nanu ing malalyari king Apung Ginu, balu na pwedeng malyari karela. Ing ating taung alang giginuan, ating taung e ra balu ing matulid at mayap, ne? At pwede lang miyarap keng makanyan a sitwasyun, ne? At pwedeng ita ping persecution, ne? Itang ma-persecute la. Anya ing Apung Ginu, bayu pa malyari ita, aralan na la tungkul kaniti, ing e la tatakut kaniti. Nya ngana, e ko tatakut karetang makapate king katawan, kaybat ala naman. Ing pitakutan yu ngana, ing Dios, kaybat nang binawi ing bie mu, pwede na kang ibaldug king impyerno. Na metung ya talaga dapat kaning pitakutan tamu, aliwa ing sakit, aliwa ing gera, ne, aliwa ing ninumang makapate tamu, makapate kekatamu keti king yatu, nune bukud mung Dios. Ing bukud mung Dios, yang pitakutan tamu. Ne. Pero itang takut a ita, aliwa itang e na ka makakimut, e na ka makagalo. Itang palagi kang tatakut king Dios, gagalgal ka. Ne. Ali. Nune, nya pin digdagan ne ning Apung Ginu keni ngana, lawen yu ring denas ngana. E no man manintunan den, pero mamangan la. At alang manakbag king gabun ken, na e na balu ning Ibpa. Pati ing buak yu ngana, makabilang. Anya e ko tatakut, maigit kong maulaga kesa karing denas. At para sabian na pu ning Apung Ginung ini, buri nang sabian, ing Dios, pelalung detang isipan tang alang kuentang lela ngana, paulaga na la at sisesen. E di, buri nang sabian ngana, mas migit na kong lingunan at sesen ning Apung Ginu. Nung demung denas a ren, keta pung aliwang account, ngana, pati ing dikut, atyu ngeni ngana, bukas ala na. Pero ing Dios, ya pa ring manyese at magpanatili king dikut. Pati ring bulaklak ngana. Agyang king panaun nang Solomon ngana, King kakwalta na nang Solomon, pero e pa mipiblas, kasing kule da reng bulaklak karen. Buri na sabian, ing Ginu, dening akakit tang bulaklak, lele-lele ken, ay e ta papansinan, pero ing Dios, papansinan no ngan. Nung deng mung malati ngaren apapansin na la, dirinan nong importansya, sisese na la, ita pang tau. That's the point of our Lord. Eh? Ikayu pung pengari, tatang ampong ima, kaluguran yu reng anak yu? Hello? Kaluguran yu pu reng anak yu? Lilingapan yu la? Asikasuan yu la reng anak yu? Balu yu pu nyang anak ku, babalikan ku pu tang kai. Ot ni minsan, e ku man pitakutan na kagising ku neng abak, ala kung almusal. Ni minsan, e ku inisip keng bie ku na ala kung piblasan. Ni minsan keng bie ku, e ku meligalig keng nanumang pamangailangan ku. Buta pung babalikan ku makanyan. Nya, minsan pu, keng meging parokya ku, ining kanakung gitarista, magpasku yata kanita, ngana, nya sinabi kanaku, o kayabe ke pu kesa kene. Amo, ngana, mas manyaman ing maging anak ne, ngana. O, bakit naman mu? Ngana. Kasi masaya la patse Pasku, nga. Tatanggap lang aginaldo, pota talagang makanina ka edad, ngana, ala na kang aginaldo, ngana. Tsaka masaya lang masaya reng anak, ngana. At tutu naman pu, ne? Ing anak, ala yang dakal a makantang isipan na pitakutan na, balu na, tsima na pu i tata na, bang sesen de ampong lingunan. O ining buri nang maging lawe ta ning Apung Ginu. Ketang makantang kapanandaman ning anak na ala yang marakal a pitatakutan, uling ing sablang pamangailangan na, mipakibatan uling atsu i ima na ampo i tatang na. Pero potang maragul na ka, dakal na ka isipan, dakal na ka probleman, dakal na ka pitatakutan. Karin ya i-apply ini. Na aliwa mu i ima, i tatang ing manyese kekatamu, na ning miglalang kekatamu, liligunan at sisesen na katamu ngan. Nya keta pung misa, kening misa ta keni. Keng bie tamu ba, ninu ba talaga ing magsilbi? Pagsilbian taya ing Dios, o yang magsilbi kekatamu? Lawen yu pu retang pakamaputi keta, o lekom la rin, pag maragul da kanyan, magsilbi la keng pisamban den. Susuyu la keng Apung Ginu rin. Ne? Maindak la pota. At deta pa sumangit pa pung mangasanting a lalaki karin, EMHC la rin, o. Pag maragul da kanyan, keng edad na ngarin, diyang gugupu na la reng aliwa. Ay, pagsilbian mi ing Apung Ginu. Makanyan la pu kanyan den, ne? Pati reng altar servers a reni, keng kayanakan da mu, ing pag maragul da, pagsilbian de ing Apung Ginu. At bali pu ikami, aku, nyang lungub ku seminaryo, uling ka-graduate ku pang grade 6, e. Ing panabilin da kekami, patse in-interview da kareng pari king seminaryo. Potang kitang da, ot bisa kang magpari? Ing ko-coach da pu kekami, retang seminarista, ing pakibat mu, buri ke pung pagsilbian ing Apung Ginu. Classical yang pakibat. At siguradung matanggap na ka seminaryo, patse makanta. Anya-anyang kutnan da ku, ot bisa kang, buri ke pung pagsilbian ing Apung Ginu. Ba? Biru mu, malati ku pang pagsilbian ke ing Apung Ginu. At ngeni, bilang pari, pagsilbian ke ing Apung Ginu. Ba, ikayu pagsilbian ye ba ing Apung Ginu? Pero pota pung misip tamu, aliwa naman talaga itang magsilbi king Apung Ginu, e. Iya ing tune magsilbi kekatamu ngan. Iya ing tune susuyu kekatamu ngan. Uling mengari yang tatang, pagkalub na ngan ing sabla tang pamangailangan. Ing pamangan tamu, ing piblasan tamu, ing e gana-gana. Pagkalub na. E na katamu mu kabud bait keni, kaybat pepaburen na katamu, ali. Susundu na ing pamaglingap na kekatamu keng mialiwang paralan. Meka dinan na kang pengari, dinan na kang manyese, ing yatu, kapman e ketang pwede tang apakinabangan, ining yatu ngeni, atyu ngan keni, bibie na ning Dios, ing kailangan tamu ngan bang sumulung, At kumabie tamu anting tau. At king pin Eukaristia, babie ne pa ing nanumang e na agyung ipagkalub ning material a pamangan. Ing Ginu, babie ne ing sarili na, bang maging pamangan tamung espiritual a magdala kekatamu, nga tamu, king bie alang angga. Anya, o ini pu ing pakapuntu na ning Apung Ginu kareng alagad na. E ko sukat tatakut, kasi malugud ya ing Dios. Ibpa yang malingun at malingap kekatamu ngan. Buri sabian, e tamu mipaburen. Inya pung first years ku keng seminary, e ku na balu nung kapilan tang mig-recollection kami pu. At kaybat itang metung a recollection master mi, keng recollection mi, atin yang tirung kanteng metung a, itang metung a retreat master mi, recollection, retreat master mi. Anggang ngeni pu e ke kakalingwan at anggang ngeni yang pikanta-kanta ku. Siguru first year o second year high school ku pa kanta, keng seminaryo. At buri ke pung ikanta kekayu, kasi potang makasaup ya naman kekayu. Uling potang kayi pu, tatakut tamu, potang kayi feeling magdili-dili tamu. Nya ining kanta, ne pung kasanting, ne. Ikanta ke kekayu, pero e na ko pu mag-request, ne. Kasi patse kinanta ke, potang mura ne. Patse mag-request kayu, manuldul. Ne pung kasanting, ne. So, kanta ke pu kekayu, ne. Ngana pu, I know I'll never be alone in this world. I know I'll never be alone, completely alone. You'll always be beside me to strengthen and to guide me. I know I'll never be alone. O, kasimple na pu, ne? Pero patse kinanta me, balamu managlus ya keng pusu mu. Na, nanu man ing ta, agyu mu ngang arapan, kasi e ka magdili-dili. Ing Dios a malugud, mamantabe ya. Anya naman pu i Propeta Jeremias, keng first reading tamu, o yan ing penandamanan naman. Busal detang taung ating matsurang kapagnasan king bie na. Penandamanan ing Dios, mamantabe ya. At iyang bala kareng lalabang kaya. Ne? Anya pota pung makanyan, e mu kailangan ing lumaban. Buri sabian, makilaban. Retang atyu keng kayapan at katuliran, ing Dios yang lumaban para karela ngan. Anya, ini pu sana ing magpalakas lub kekatamu. Ngana pin pu, ing takut, reaksyon taya king nanumang malalyari. Ala tang akarapat kanta reaksyon ya. Pero itang tapang, itang tapang, desisyun yang pwede tang gawan. Ing maging matapang tamu keng nanumang arapan at mamie takut kekatamu. At ini pin pu, sana maging malino kekatamu, yang mamie tapang kekatamu ini, na potang ating makaligalig, makatakut, e mu kakalingwan ing Dios, atyu yang kayabe tamu. At ining mamie lakas kekatamu, mamie tibe lub kekatamu, e mu bang maging recipients king grasya na. Mengari keng metung a anak. Ing metung a anak, e ya mu makuntentung sisese nang ima na, tatang na, lilingapan na. Nanu e maging inspirasyun na itang lugud at lingap nang ima na ampo i tatang na kaya para samasa na ing pamag-aral na, para magpakatinu ya, magpakakayap ya. Uling keng makanyan a paralan, karin e mu buring pamatulan ding pengari na. Makanyan mu naman pu, ne? Ining panandaman ta sanang lugud, araranasan tang lugud na ning Dios, atyu ya palagi kekatamu. Ya mu naman tumaid kekatamu, bang ayusan ta ing bie tamu, maging mayap tamu, maging malugud tamu, maging maganaka tamu. Kanita, mipakilala ya ing Dios a kekatamung paniwalan. At ngana pin pu, iyang mipaligayan karing sabla tamung daraptan. Amen at amen. Talakad tamu pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan kaniting Dios a malugud kekatamu ngan. Nanu man ing depatan tamu, nanu man ing kakulangan tamu, nanu man ing atrasu tamu, manatili ing lugud at lingap na kekatamu. Inya ngan ta pung ipasyag kasalpantayanan kaya, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampo yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibayi kang Juana Mariang Birhen, linasan lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie king mete, at king bie alang angga. Amen. Lukluk na kayu pu, pota misundu itang nobena ning Birhen after communion. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at ligaya ning lagyu, ing kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu at kaisipan, at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu, at ing upaya ning kekang Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang banal a kapulungan, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Espiritu Santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang bing mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinan ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la, at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu, lalu na ring talasuyu mung i Among Fernando, kambe nang Dominador. At pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, a purian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at bibu king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ikakapatad, tangan pu nya, masyat tangan ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Sabihin niyo. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sa kisming amanu mu, kumayap na. kapasalamatan. Talakad tamu pu para king panalangin a kapasalamatan. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, tune ing atyu king kasantu-santusan a Jesucristo. Sasamban da ka, metula ing Ibpa, king ya ampon ika, mika metung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu mu la ring sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lubud magsalbat karing kasalanan mi, at dayun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ing bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagun ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning kayang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang anggang. Amen. Panalangin para karing masakit. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ing kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus, kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap mi king banal a katawan at kakamal-kamalan a daya ning Anak mu, panigapu mi king pakalulu mu, king iting gagampanan ming maralas king mitmung katapatan, pakinabangnan mi ya naman sana king pihu at ganap a kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Blessing pu da karing tatang. E tana pu lapitan keni reng tatang, ne? Nung kasiping ye pu ing asawa yu, itumpak yu ing gamat yu karela. Reng misteryu. Ganakan tala ngan pu at pangadi ring sablang tatang king mabilug a yatu. Manalangin tamu. O Ginung Dios, a babie bie keti sulip at karing banua, bendisyunan mu sa reting pengaring lalaki ding kekaming tatang. Kambe ring karelang asawa, ila sanang maging mumunang diling talaturu ning kasalpantayanan karing anak da, kapamilatan ning amanu at mayap a alimbawa. Luguran do sana ring karelang pamilya king mitmung tula at kalusan a lub. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu. Magmula ning pagpalista king Faith Life Year 2 o pamanigaral katesismu para king kumpil king June 23 anggang June 29. alas 8 anggang alas 11 ning abak, at alas 2 anggang alas 5 ning gatpanapun ning opisina ning parokya. Dakal pung salamat. At bless ku la mu pu deting, ing induction keta nyang babo, ne, pero blessing kareng LECCOM. Ika ina kang kanina, o dakal la ring absent. So, pangadi tala pu ring kekatang lector, commentator, lector. O, siklaud kayu. Siklaud kayu. Ali, ika, o, ring lector mu ne, o. Pangadi tala pu ring lector. Pwede yu pung i-chat deng wala yung gamat, papunta keni banda keni. Pangadi tala, ren pu sisimba ne, ika, keta. Nuan ka, O Ginung Dios, miglalang king meto sikluban at Ibpa ring sabla, inaus mu kami, ban sumuyu at munye kapurian keka king pamilya ning kekang banal a kapulungan. Balikdan mung mitmung pakalulu reting lalaki at babai a makasadyang mipasyag king kekang amanu, at tumayid king kekang balayan, malapit king turu mu. Bendisyunan mu la at padalisayan ding karelang pusu king aldo iti, ban kanita parati lang mibie-bie agpang king papasyag da. Kapamilatan ding karelang amanu at alimbawa, palubungan mu ing kasalpantayanan at lugud king kekang banal a kapulungan, at idala mu keng makirake king alang kupas a tula karing banua. Pupurian da ka at pasalamatan, Ibpa, king lagyu nang Jesus a kekang Anak, at king lugud ning Banal Espiritu, Dios ning ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Palakpakan tala pu ring kekatang LECCOM. Atin no pung bayung officers, pero keta nang babo misundu ing part 2, ne, ning kekatamung kapagmasusyan. Ing Ginu mantabi kekayu. At bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, inya ume tana, luguran taya at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras kekayu.